Elle rampe dans l'ombre des temples oubliés. Entre les piliers rongés par le temps et les statues à la langue fourchue. Ce n'est plus une humaine, c'est un vestige. Un écho reptilien d'une ancienne volonté. Sa forme est massive. Un serpent colossal, dont les anneaux glissent sans bruit sur les pierres chaudes. Son torse, humanoïde, conserve encore la structure d'un mortel. Mais la peau, lisse et brillante, est couverte d'écailles. Verte, sombre, parfois marbrée de venin séché. Ses bras sont puissants, son cou allongé, sa langue fourchue et sifflante. Et dans ses yeux, rien. Juste une haine calme. Froide, elle n'aime pas la lumière. Elle pense dans la moiteur, dans les alcôves humides et les tunnels oubliés. Elle rêve dans les jungles étouffantes et murmure dans les couloirs où l'air sent la pourriture et le sang séché. Elle bâtit des cultes à l'effigie de serpents géants, de dieux endormis, de volontés rampantes et anciennes. Parfois, elle se fait prophétesse, parfois reine. Mais toujours, elle manipule. Elle infiltre les royaumes depuis leur fondation. Elle transforme les fidèles en pions et les ennemis en offrandes. Elle ne combat pas comme une bête. Elle frappe avec la grâce d'un prêtre, le sourire d'un masque et la brutalité d'un serpent géant. Des lames courbes, des sorts venimeux, des paroles anciennes. Elle parle le draconique, mais surtout, elle ment. Et chaque mensonge est un venin lent qui s'infiltre jusqu'au cœur. On dit qu'elle peut visiter les rêves, siffler dans le sommeil des rois, insinuer l'idée, puis la peur, puis la soumission. Elle porte parfois encore les souvenirs de son ancienne vie. Un nom oublié, une foi trahie, un amour sacrifié sur l'autel de la transformation. Mais cela ne la rend pas faible, cela la rend patiente et cruelle. Elle ne voit pas les autres peuples comme des égaux, seulement comme des erreurs, à corriger, à absorber, à purifier par le sang. Son culte est discret, ses suivants fanatiques. Et quand elle décide de sortir des ombres, ce n'est jamais seule. Elle laisse la foi froide, le poison pensant, la beauté perverse d'une forme hybride. Et lorsqu'elle vous regarde, ce n'est pas la peur qui vient en premier. C'est le doute, le frisson d'une conviction ébranlée, la sensation que quelque chose de plus ancien vous observe. Elle laisse la prière rampante, le chuchotement entre les murs, le venin dans le calice, la foi dans la forme d'un piège. Je suis une Yuan-Ti abomination.